Chum rep na ho. To, to jave. Anta komarli bang ipu pu. Hor kejun uri pu. De kerosene mo koyak ve kejun nangji. Lalo de mo ko. Hemari, nang ke nang piso han chingchek ko upu ha. Apor ateng pen antun te kam klem thekthe purangte nelong pen ke upai avelo ko. Tam thu ke cholongvek po lake. Ma kopu. Bai ko keklem cherapdun hur hur lo de choki mati ko. Nang piso ke non si penang ne do cheng bon ko, lasi thekthe re lo. Ne piso ke aphrang ta do-er lo. Ne ke lasi non ke joike lo ko. Ruru rara. Ruru rara. Kelak te he. An atheng ke-en, atheng kipu ta dor un-e. Arloso atum iduk kedo prat prat. Chupen penan do thubin lo. Uff, arni le keso an le kangchir, an chodam nangpo lo ho. Oh. Theng le ke karke, mihi le ke ong. Oh. Non lom irui arve janglet amat theng ta karsit lo. Uff, lahenlo bang atum gas kar-i hur le la ho. Oh. Nek ta hingno lapu la ho. Ope, bihan lo. Pe bihan lo kali. An ta meme lang jo. An chopo ne ke pe, an chirong. An chopo chopo kali, phang phang apa lu lap lap pa chirong tu. Sartu nai than, an ingchir lote chuphit phit nai ta ho. Nang pai ta tok thekhe dam tipo. Adap pen theng chiri lang. Bichai nong ta kok dam lang. Ha biri bithung ta pangthai lang. Lahai asai klemkle te nangpo ta ning thili pu mati. Pisi mi ong re lo pai, mi ong te hingno dai ta ho, sartu nai than. Heno da heno si, nang pai ke mihi chingtang ong sa amek ta ke heno thupo. Pe ne po pan gas panamot. Thalang po, po panam pijo na. Da nang la piri chesele damo, la bek ta chepono. Anke an cholong po ma pe. School pen nangle lo po? Nalo nangpei ke? Nepei ke an kedun. Ne ke an ingchir longpo. Lasonji pulo le nangpei ke. Oh, Sarpi, Sarpi. Nangle-etlo sabura ho. Nangle-etlo kalo. An kangchir olo ke. An ingchir do ko chine ma. Tunbomlo ke jo. Kai, Anita, lapu hui pa an cholong phit ka belu. Ingchir do ko chinilo bo. Un-edetlo neta. Inut arleng ke. Atheng nang karke pen mihi ke-ong. Bangkep an niti sudu nai pulo bo. Ha bangke bangkep kep po ya lo bo. Han an ketun chot puson de kaprek alam. Pilo nang klem nang ret ke. Hidi akam an ke ave bo. Itum ta hem dokok atum ta keklem nang asai do-olo. Pini ta metheng kiri an si ani thon hong do. La thenglang ri nangkok apot lok lo bo. An ingchir do po chine ma. Iphong bak ke nang ta theng nang enun melo. Ani keso phang opa si chak nang. Lahai ke nangtum nang chinidundelo ke. La me chingtang nang ret apot lo bo. Aphrang nang keplang hem si le nai ke. Lahai klem jok phlot po. Kedo keplang ko alam ali. Penan sombong cherap cheto chematha seroi dolote lasi ke nangji. klembom akam lo. Penap pen nang kidi dam ta. Ko-an keduk ma nang ta chuchi. Mo pen ta, ko-an alohi dosi chingki-o ma pu. Padu ke hem isivet bo jo. To, to, sarpi ho jo, patum le jo. To, to, to. Nang ke non si hidi pen nangkele lang pu ajat ma i. Oh, non lang te mani jo. La neli hem sok la nangtun pipedet ma, lasi chingchek sai lo mo pen ta. Chethan dun ta bre ari. Ketun te ke kalilo. Muthe keder ketrap chon. Oh, chenam dam itu konat ingo ne. To, ingni thau lapu. To, hala sarpi. Tarvan pi thai. Hoi, chong. To, din da, beda jo. Nelitum ke survey atum. Lapu dambom dambom adang ta nangli ingrok lo jo. Kalang ma, to, kardom ni. Le, sir, kardom. Kardom. Arni ke khor ong mat, nanglitum ase ja hong anta arju plot an. Amonit si lapu lo lake, ase ma lo, asap o ba aning chepathi longle te, aning si ingsam ik-e lo. Pi apotsi ning kithi nangkok ma, angton me chethan dunji ra chokle. Ili tangte adap pen ason ason keklem nang. Ihin parek parok, masap ta sang longle. Alang tangte, kevang lote aning kithi, kevang lote aning kithi. Chinghon seroi si nangpo, penanso ke. Ning chepathi ke heno lo. Arni keso pen han an ketun nang. Mihi chingtang nang, mi akar chingtang nang, iduk doprat lo. Iri ekeng, emek anta heno lap lo. Neli abang thute. Labangso ahemtun along ke Daina Bondhu alongthu longdunde lang bon. Halabangso alongthu ke mihi lapen me angtang ta chingtang nangnelo, chingtang jokplot pe lake. Laso alam kethan ri non ti sir. Neli hem sok rang ke aning kedok ong lo. Gas le nangpulok lo neliphan. Mihi ta chingtang jokplotpo, thengde en jokplotpo pulok lo neliphan nangthan. Labang ke LPG gas ason ke kali. Voiphit sitame ilitum chotun ikver labangso alongthu ason lo lata. Voiphit sitame labang ke improve cooking aphansi bonai. Labangso alongthu jongsi ilitum jongsi enlote labangso alongthu abang ke e-ok epran aphan lapen environment aphan ta thang effect ave. Kopi ajat alongthu iklo lake? Ela inghan lapen la chainong si hedi laso apot kepathu pensi selamji lapen la ilitum le hem kebibit ason thotlo. Muthe lake kecheng ako ita ason selam lang. Cement sangti ta nangleji bo? Cement, sangti, arlong lapen rod ta nangne labangso alongthu along ke. Kenangsot abang ke longle a-ita, labangso ita abang ke jitu chenong ahi pen longle kepathu pen kesolam ita lapen amihi kepatetji alangpong chimni pu labangso nangji lapen jitu la choka hini along kepacherap aphan jitu a-pipe do labangso pipe nangpo lapen labangso aber arlo isi grade pu bostu do longthu ason idak mi kekai adim lahenlo dak kenangsot ke. Lahai ahormu kenamji aphan helo kavedaji ke. Kenangji ason an ke kaselam atum si vanlapo. Laso alongthu aphan ke tangka sika isi ta padam nangne. Kapadam nangji kalisi tangka si kelongthupo. Komat atum lo ni kaselamji ke lapen tangka komatlo nangpipo? Bang kaprek kaprek adet pi ke klemponbomlo lapen penang adet ke tanglo. Non ke ilitum Karbi Anglong along ta nanglelo lapen klem ta klem-ikbomlo. MS Karbi Ecolution pu atum chepahemphu ponsi 3D Ecolution Karbi Anglong team pu atum si non Karbi Anglong along klemponbomlo. Kachethek nangji ke theng ke di. Kachethek nangji ke thenglo lake. Sita kai ko-an ma ke-en, labangso achitim ansi nangchotpo, labangso alongthu along ke. Me angtang lapen mihi ta avelo pu ke koson ajat lo ante? Me angtang alam ke heloving alam lo. Mihi anta la chimni pu alangpong along pensi jahong tet lapo. Lapen jo la theklo aduk sitame arep dathu pen amethang masi klopon lapo. Kai ketunver pen ladak ke mendap chetpo, lapen la phule hini kedang aphan ta avarsai dolo. Mepiklo lapu pulote, an ason ke-ong ke adim ta thepik nangji bo. The nangne arjon feet 3 lapen arpan feet 1 ra chitim lapen kangtui abang feet 1 ra asapso anvetji. Kalang ik ma. La-an ke adim do-ikji, sita labangso alongthu kaselam ko-an apor en-ikji? Ita keselam lapen kepakreng pen pen irui nangji. Kepangthir lapen mo heno perem peram lote kasemarji avarsai ta doji ma? Labangso alongthu ke kepangthir joipik. Lapen la heno parem param pulote nanglitum inghan pen chainong hi patipsi bang ime. Lapu pote methupik anlo. Itum ta selam nang bo sabura. Keder thulo itum ke. Itum ta chebong jok put diang ke. Jokphlot jokphlot kam kali. Mo kepang-ithu ong amat, rengme ong amat. Ha, bang along kadun thujui na hu. Chokchit leko.